Ci neujak neu-eu uroe nyoe, ci neuteubiet luwa Teungku, neu-eu gamba ubé-bé raya gamba, gamba-gamba caleg. Nyoe na lôn peugah peue partai, bèk teuka kèe-kèe hot monggo. Ilôn kutu'oh sie tanya. Ha, ya kan? Ci neu-eu teuk gamba-gamba ureueng nyang bak partai nyan, peue ata geutuléh lé ureueng nyan visi dan misi untuk tapeugöt perubahan ukeue, dana otsus akan kita bagi kepada masyarakat. Nyang ka jameun ka ata nyan peugah ata thon lom. Ya kan? Bagaimana kita memakmurkan masyarakat? Kita akan menata Aceh untuk lebih makmur, bermartabat. Tapuwoe marwah Aceh, mandum nyan peugah. Itanyoe sehingga watèe kampanye tajak ramé-ramé, meusapat bak lapangan. Bai peugah, "Hidup!" Ramé-ramé meusu, "Hidup!" Cit ureueng hidup jak keunan, ureueng maté peubuet keunan. Nyang habéh gura ka seupôt uroe-uroe asai, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," mandum Allahu Akbar. Nyang gura seumayang asa that. Untông hana itak igeulanteue bak lapangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, cit dudoe deungon nyan ka Allah, Allahu Akbar kan lé. Ha, lheueh dipiléh ka tuwoe Allahu Akbar. Teuseumayang han lé. Hai kon mandum lôn keumeung peugah. Nyoe lôn peugah ata jameun. Hai jameun jinoe maksud jih. Itanyoe Aceh nyoe mulai jameun ka ijanji ka. Meunyoe keu janji, peue ata nyang hana janji. Ya kan? Peue ata nyang hana janji u Aceh. Ha, tapi tanyoe kan ka lé teumakan lé deungon nyan haba mamèh. Dia korban haba mamèh ureueng nyoe. Di Banda Aceh nyoe Teungku, ci neujak meunyoe kon ata lôn peugah. Droeneuh di Banda Aceh tinggai, lôn 14 lé, tapi lôn teupeue suasana Banda Aceh. Ci neupiôh bak kantô-kantô uroe nyoe, neupiôh bak keudè-keudè uroe nyoe. Ni that-that nyang ka peugah haba basa Aceh, keucuali awak meukat bodrin nyan jalan. Awak meukat bodrin nyan basa Aceh, "Piôh, piôh, piôh, bang, piôh, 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 rasa lé, bodrin, awak tageumpang, awak tageumpang." Siang, awak tageumpang, blai buka pulang, siang. Tu dapat tahu lah, dapat tahu plastik ju. Basa Aceh. Tapi ban tapiôh bak toko ponsel, neujak keunan u Peuniti keunan. Ban neupiôh bak toko ponsel. Neukeucak ni inong dalam. Na pulsa, Dek, atau pulan, Dek? Nggak tahu. Nggak tahu bahasa Aceh. Pak tinggal. Tipai. Ai, meunan lah contoh bèk ilak awak sibrand dia kan. Ha, meunan. Kan bak peugah bahasa Indonesia hancur bahasa, nggak bisa bahasa Aceh. Lahirnya di mana? Siprek. Bahasa ka ijajah nyoe. Jadi budaya kan. Jadi tanyoe ureueng Aceh, teuh meurumpok ngon bahasa Aceh yue. Kenapa bahasa droe? Takheun aneuk jak u Amerika tengok. Nyang ureueng nyang ka meurunoe bahasa Inggris, pih hana leupah-leupah awak nyan. Hek, meurunoe bahasa Inggris, ina bapak jurusan, baik nyang hen na. Ah, ina. Tapi ina awak nyan dudoe na ngawak lam baét, keupeue bahasa Amerika. Meurunoe bahasa Inggris, cok jurusan bahasa Inggris, 8 thon atau 4 thon meurunoe bahasa Inggris, ka lagèe ie bahasa Inggris. Leupah hana awak Inggris, ina baét tinggai. Meurumpok awak ureueng gampông takdir na kan? Tina ke daerah nyai Tungkop na. Meurumpok Pak Geuchik. Bahasa Inggris ma Pak Geuchik. Pandai ya Pak Geuchik. What is your name, Pak Geuchik? Kutoe Pak Geuchik, saya got name, kutoe ikhlas. Ngon Ku Imum meurumpok. How are you, Ku Imum? Kutoe Ku Imum, ada aneuk kayu kah ke Imum nyoe? Bahasa Inggris. Bukai lé. Allah. Apa tu cerita? Ka, ci neuneuk lôn peugah bunoe. Aneuk dara lawét nyoe cit ka HP mieu. Nyan teuseupôt cok HP nyan. Ah, keunan bak tutoe, bak tutoe panyang nyan. Digop na nyang keumawe beularenan macam lah. Nyan bak HP aneuk tuwoe, ha? Selfie. Bak na jaroe dua ni, ya. Betul. Ha. Nyan hanté, ha, hanté kan. Nyan na nyang teungoh video call. Teungoh peutrön-peutrön jilbab. Oi, lewat tu. Tuléh na. Pipi ini sudah kayak bakpao. Kayak bakpao. Ha, nyan hanté ngon jaroe na ba tungkat nek ka meuninggai lom. Ikuti. Trend foto. Teuh foto, upload ke Facebook, tuléh bak Facebook, sisa kemarin. Ka tahu nyoe bukan sisa kemarin. Si ontok hana laén. Atau tuléh, bèk hana sagai. Aduh, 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 hampir nggak sanggup kita jilat. Tadi ya. Jilat bahasa Indonesia kali, hai tadi. Enggak sanggup kita jilat, berarti hai tadi. Anak harimau terkelupas. Anak limong puluh. Pigi kejar mamamu sana. Kayak lét ma kejar. Pigi masuk dalam pokok bambu, pigi, ya. Pigi masuk dalam pokok bambu, kayak lop lam triang jak. Buka lé, buka kena. Rupanya Teungku, aneuk agam pih lagèe haba nyan, teuka seupôt bak HP foto-foto, teududoe keu lagu cit, nyan lôn buah lagu. Ipo agam ka keu lagu, "Dek. Dek." Adek nyan tari tapi kleuh. "Dek. Ilôn kan? Manok na, kaméng na, iték na, leumo na." Teudak rumoh mue dah. Seuôt Pak Inong, ilôn pih, ha, Honda na, kapai na, moto na, apartemen na, teudak rumoh, rubah rumoh. Aneuk inong lawét nyoe cit neukalon. Aneuk inong lawét nyoe. Nyan kon beulaén sapeue hai bloe, tapi HP beuna. Nyan HP uroe nyoe ka itamong rukon iman nyang keutujoh dah. Nyan aneuk dara bibir raya imat HP, ku tijak meunoe imat HP, tijak HP. Cecek ikan cuci kena HP. Nyan ho nyang jak nyan keu HP nyan, peuleumah hai jih ngon HP. Watèe teutanyong HP nyan padum yum HP, 3 juta setengah, 4 juta. Paleng ubit uroe nyoe HP-HP Cina 1 juta setengah, ya. 1 juta setengah ék bloe. Nyang han ék bloe nan deupeue kitab. Ibeuet Teungku kitab matan takrib, ya. Ka jameun Salome saboh kitab ramé-ramé. Kongsi bak kau. Geutanyong lé Teungku, "Ikah na kitab?" "Hana, galak geubloe." Yum kitab matan takrib 7000, han ék bloe. Cina rumoh tanyoe nyoe, laptop na tanyoe. TV LED nyoe, alèh nyan AC tapakèk, padum yum AC, 3 juta setengah, 4 juta yum AC, kulkas na tanyoe, dispenser na tanyoe. Nyang han ék na, nyang keu Quran lam rumoh tanyoe. Aci lôn tanyong rumoh droeneuh, na Quran limong boh rumoh, bèk deungon saboh. Limong boh Quran, na Quran limong boh rumoh. Nah, nyan untuk na kadang-kadang dia kena, nyan tuléh droeneuh watèe woe hana, nyan teumurka dosa. Quran, nyan Quran teuma. Itu nyoe Quran limong boh, padahai padum yum saboh Quran. Meunyoe tapeugah hanjeuet 100.000. 100.000. Limong boh 500. 500.000. Quran limong boh. HP 1 juta setengah saboh. Nyan keuh sifeuet nyoe. Helm 400.000 aneuk muda. Ibloe helm 400.000. Pakèk nyang gèt helm 400.000. Ék ibloe 400.000. Nyang han ék ibloe nyang keu tupi nyang 30.000. Uroe Jumat ijak u meuseujid dan isok tupi dum. Hana tanyoe sifeuet nyoe lakèe meu'ah. Cit na malam nyoe ureueng inong lakèe meu'ah, ureueng inong nyang na di Kibang malam nyoe nyang troh mandum lagak-lagak cit na mandum pakai jilbab. Mandum salihah malam nyoe kuteungoh hom kan. Ék malam nyoe mandum jilbab. Ureueng inong meujilbab rok panyang malam nyoe. Tapi tanyoe agam pakon hana perubahan di jak bak dakwah. Nam deh tanyoe agam tasok tupi di jak bak dakwah. Bajèe beulagak bèk ngon bajèe oblong jak bak dakwah. Bèk ngon ilu-ilu model beukah lapan pat beukah nyang lagèe ikab lasèe. Itanyoe kon bak dakwah jak lagèe ilu beukah inoe, bajèe-bajèe oblong tupi dan meunan jak bak dakwah. Entai eu lagèe ureueng lét bui jak bak dakwah. Ileumèe hai lop lam ulèe teuh model nyan. Tanyoe hana siap tatueng ileumèe. Tanyoe ureueng tueng ileumèe, tanyoe beugleh lé, tanyoe beupah lom. Peugah barô tadeungoe ileumèe. Hai tamong bu. Jadi dakwah ini bukan sebuah hiburan mantong. Kan pikir hiburan dakwah. Dakwah itu adalah tuntunan kepada kita, bukan tontonan. Jak bak dakwah kajak nonton, bèk peugah nyoe kajak buat nonton dakwah, salah. Dakwah bukan dinonton, tapi tuntunan keu geutanyoe. Watèe deungoe nyoe na aman. Pakai nyang lôn peugah teuh, helm 400.000, tabloe, tapi jak masjid uroe Jumat hana helm, hana tupi deh 400.000. Beuna tupi deh. Droe-droe nyoe hai muda-muda, beu-o neusok tupi, kadang tupi model nyan malèe, neubloe tupi model beuneung, neusak lam gantong. Watèe disaah seumayang neusok, kadang beu-o neusok malèe. Dan seubeuna jih hana peue malèe deh. Peue nyang ka malèe, nyoe budaya tanyoe Islam. Nyoe meunoe cara Nabi nyoe, tatôp pakaian, tasok beugöt meunoe. Meusti keu lé ureueng, sok-sok além dah. Ibrahim sok-sok além ikheun nyan. Kan jeuet tabalah, meusti kheun, sok-sok além tabalek, sok-sok bangsat. Sikheun, ada bau sorga ya. Ikheun geude bau sorga, itu juga dengan tabalah bau neraka cukup kheng belar nan. Peue malèe? Ya. Inilah tanpa terasa tanyoe ijajah, kena ijajah. Tanyoe dumpu ka ijajah, ijajah bahasa, ijajah adat. Maka lôn tanyoe kan, terharu that lôn, ban lôn jak keunan sah, empat peuduek moto tanyoe, lôn keubah moto bak rumoh Pak Geuchik, ya. Rumoh Aceh, ya. Masya Allah, nyang keupat tinggi rumoh Aceh lah. Peue na dua boh rumoh Aceh. Nyan nyang hayeue. Nyan meunan. Bila peureulèe ci neujak u Padang, u Padang neujak. Ci neu-eu u Padang, ban ta-eu kanto-kanto gob di Pariaman, di Padang, ku sab, ban ta-eu kanto sab, ci bak rumoh Padang ju, rumoh gadang. Ha, rumoh bulan tinju ateueh. I keudè-keudè peugah, daerah Langsa Teungku, na rumoh Padang saboh, kon rumoh Padang, rumoh makan awak Padang. Lagèe nyan jih peugah Teungku gamai. Nyan ban gob. I gob rumoh nyan meuri ju ban tajak u Padang. U Aceh nyoe hana tatu'oh lé. Nyang kudroe kanto bupati uroe nyoe ci peugah lagèe rumoh Aceh. Kanto gubernur beuraya peugah rumoh Aceh, bumi. Itu ka rumoh Aceh ipat saboh peuduek deh. Tijak lé ureueng bai tamong dari hideh keunoe, hana teupat Aceh. Intai ke kanto bupati, ke kanto dewan manoe, hana meutateu'oh lé, keu Aceh han jeuet, keu Indonesia han pat. Hana meutateu'oh pih. Kamoe beu rumoh beu raya meutingkat-tingkat. Teududoe peuduek pucak ai watèe. Na nyang tapike peue meuseujid. Na nyang roh tapiôh, wan tapiôh. Kanto, Pak, ka geulet nyan. Itu kan salah saboh segi kan? Salah saboh segi. Artinya adat budaya geutanyoe ka ijajah gob. Jadi mantong kan, peutreun nyoe kita peutreun taglang gaki lam tenda. Ci neujak neu-eu uroe nyoe, ci neuteubiet luwa Teungku, neu-eu gamba beu raya gamba caleg. Nyoe na lôn peugah peue partai, bèk enteuk ka han kèe-kèe hon monggo. Ilôn kutu'oh cit, eh. Ha, ya kan? Ci neu-eu teuk gamba-gamba ureueng nyang bak partai nyan, peue ta jituléh lé ureueng nyan visi dan misi untuk tapeugöt perubahan ukeue, dana otsus akan kita bagi kepada masyarakat. Nyang ka jameun ka ata nyan peugah ata-ata solo. Ya kan? Bagaimana kita memakmurkan masyarakat? Kita akan menata Aceh untuk lebih makmur, bermartabat. Tapuwoe marwah Aceh, mandum nyan peugah. Itanyoe sehingga watèe kampanye tajak ramé-ramé, meusapat bak lapangan. Bai peugah, "Hidup!" Ramé-ramé meutuwah, "Hidup!" Cit ureueng hidup jak keunan, ureueng maté peubuet keunan. Nyang abéh gura ka seupôt uroe-uroe asai, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," mandum Allahu Akbar. Nyang gura seumayang asa that. Untông hana icak i geulanteue bak lapangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, cit dudoe deungon nyan ka Allah, Allahu Akbar kan lé. Ha, lheueh dipiléh ka dua Allahu Akbar. Teuseumayang han lé. Hai kon mandum lôn keumeung peugah. Nyoe lôn peugah ata jameun. Hai jameun jinoe maksud jih. Itanyoe Aceh nyoe mulai jameun ka ijanjikan. Meunyoe keu janji, peue ata nyang hana janji. Ya kan? Peue ata nyang hana janji u Aceh. Ha, tapi tanyoe kan ka lé teumakan lé deungon nyan haba mamèh. Tanyoe korban haba mamèh ureueng nyoe. Tanyoe kan korban haba mamèh. Lagèe sidroe aneuk inong meureumpok ngon sidroe aneuk agam. Ikheun lé tinong nyan, "Bang, peue dek?" "Beli kacang dong." Bloe kacang. Dudoe deungon baju kacang. "Bang, sakét pruet." Bloe ie lah. Ie Aqua. Ka bloe Aqua. Teududoe, "Bang, Fanta." Ka bloe Fanta. "Bang, bakso." "Bang, ayam penyet." Teududoe ka abéh mandum tabloe-bloe kan peungorbanan dudoe ikheun lé po agam. "Dek, ilôn hana kudambakan bak sidroe aneuk inong kecantikan jih, karena kecantikan itu akan sirna. Tapi nyang kudambakan bak sidroe ureueng inong adalah peungorbanan jih na terhadap lôn. Penting that-that, uroe nyoe payah that-that bak tamita sidroe ureueng inong nyang mau berkorban. Maka lôn nyoe nyang kudambakan. Kecantikan itu bisa dibuat, Dek. Uroe nyoe jeuet tajak bak salon cantik ini tu, tapi pengorbanan seorang wanita nyoe nyang sangat lôn dambakan." Isok lé po inong, "Lôn pih lagèe nyan cit." Namanya isok po inong, "Lôn pih lagèe nyan cit." Po agam ka itamah laju-laju ngku. Itamah laju-laju di ilôn nyoe pulan, pulan, pulan. Sehingga di po inong bak keuneuk peuleumah pengorbanan hana geuthèe bak geudong nyan teusuet rok-rok. Di po agam lheueh keujadian nyan crui beurangkat. Ipuleuen HP-HP, icok kartu, igeulawa lam lueng, ibeurangkat po agam. Meutinggai di po inong deung peunoh deungon peunyesalan. Ka dudoe pruet ka rayeuk, bak sikula han tajeuet jak, bak beuet han tajeuet jak, teuh beungoh teuh seupôt, duek i keudeh eu u laôt, sambil kheun lagu, "Tegakah kau menyiksa batinku ini? Tegakah kau membuat membuat luka hatiku ini. Oh Tuhan, tabahkan hatiku, kuatkan iman di dadaku. Iman dari peugah rok tu. Makan korban. Dimakan korban abah mamek, ya kan? Ha, ipo agam dia bui beureutoh raka nai wo lé ipo inong nyang meurusan likot. Jadi korban abah mamek. Tanyoe Aceh di jameun ka tayang. Nyoe keu pulan, nyoe keu pulan, nyoe pulan, nyoe pulan. Ha, sampai na ureueng janjikan nyoe, nyoe jadeh merdeka Aceh, bak ta-éh-éh gaji 10 juta. Bak ta-éh-éh gaji 10 juta. Ikei bak kudang-dang hana dukna gaji. Bukan. Na lom Hari Kartini. Hari Kartini. Nya Hari Kartini lôn kalon pegawai-pegawai nyoe lakée meu'ah. Ibu-ibu sikula lôn kalon sôk bajée batik. Pak guru sôk bajée batik memperingati Hari Kartini. Aneuk miet rumoh sikula kheun lagu lom, "Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini." Watée woe rumoh mak jih kon Kartini, Khadijah. Keupeue taperingati Hari Kartini? Lôn tanyong bak droeneuh, ci jaweueb sigoe. Nyang ka lheueh kuliah, ci jaweueb sigoe. Keupeue kita peringati Hari Kartini? Hari pahlawan. Kartini itu seorang pahlawan nasional. Nyoe nyan alasan. Meunyoe nyan alasan, ci neukalon. Kenapa Kartini kita peringati? Hari pahlawan Imam Bonjol kita peringati. Tapi meunyoe alasan dengan pahlawan, peue di Aceh nyoe hana pahlawan? Tanyoe di Aceh, masalah ureueng inong Kartini, tanyoe di Aceh na Cut Nyak Dhien, tanyoe di Aceh na Cut Mutia. Oh, pahlawan di laôt nyang peuék prang di laôt na Malahayati jameun. Nyan kalau ureueng inong. Tapi kenapa kita tidak pernah memperingati hari Cut Nyak Dhien? Pakon uroe Kartini na, nyan hinan mantong ka titan ade nyan. Gob jingat keudroe tuwoe. Alèh nyan tanyoe masalah lagèe tapeugah pahlawan nasional, idéh na macam-macam. Itanyoe peue kureueng? Itanyoe na Teungku Umar Johan Pahlawan. Dum na uroe nyoe dikeunang keu Teungku Umar. Paleng-paleng dikeunang Teungku Umar ci neu. Watèe tajak keunan u Banda Aceh, ban tajak toe-toe, ban takalon na jalan ituléh, Jalan Teungku Umar. Tajak u Lhokseumawe, Jalan Teungku Umar. Tajak di Sigli, Jalan Teungku Umar. Di Langsa, Jalan Teungku Umar. Di Medan, Jalan Teungku Umar. Jadi Teungku Umar bak jalan ituléh, peue Teungku Umar jameun geupeugah jalan buet tu. Teungku Umar kan bak PU hai bangai geukeureuja. Teungku Umar itu pahlawan. Pejuang Aceh, tapi uroe nyoe dum na dikeunang Teungku Umar. Hanya sebuah tulisan Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Entah Teungku Umar ngon Cut Nyak Dhien bukan jalan. Nyan ci teumikir sigoe ho mahasiswa, nyan ci teumikir sigoe, nyan ci peuék masalah sigoe keudéh u pusat. Itanyoe nyan tapeurayeuk ukeue, hari Cut Nyak Dhien, hari Cut Mutia, Teungku Umar. Nyan dah. Sultan Iskandar Muda mantong Teungku hana soe peringati. Raja Aceh, ya? Mantong taingat, ha? Pana tapeugah, na jameun sang tinggai lôn sigoe lé peugah khauri daerah lôn idéh. Lé inoe hom lé na teh. Nyan jipeugah teh na ulang tahun Sultan Iskandar Muda. Nyan sa ka tuwoe. Nyan nyang ata ka jeulaih-jeulaih peujuang jameun tuwoe teuh pulang mata barosa, nyang ata barosa cit meudeungoe teutan. Sabab hana, na nyang hana jeulaih lam awak. Nyang ka jeulaih tuwoe teuh pulang nyang barosa nyang hana-hana jeulaih. Ya kan? Tapi jajak. Pakaian-pakaian droe teuh hana meuri lé ureueng Aceh tu, pakaian han tateupeue lé ureueng Aceh. Malah ureueng Aceh uroe nyoe cit hana teumpat tebak. Meu dari segi profil wajah mantong, cukup susah tatebak ureueng Aceh. Hana peudeh. Mudah tatebak gok. Ban taeu sidroe ureueng putéh-putéh, ubeut-ubeut ureueng Cina. Mata lukit Cina. Ban taeu putéh lagak meunan, meuhi Jepang. Ban taeu raya panyang, Amerika. Ikok meuri ju, Belanda. Taturi gok. Meujawa mantong, nyan lakée meu'ah na awak Jawa. Meusi na Jawa, Jawa taturi nyan sang Jawa. Tajak lam gampông Jawa, taeu rumoh miyueb-miyueb nyan awak Jawa. Taturi, awak Aceh hana teumpat tanda. Ci neu tipe ureueng Aceh, nyoe lagée lôn peugah. Ban taeu gok meusi luwa nanggroe idéh, Belanda deh, India, itam-itam ureueng nyan India. Awak Aceh, nyang putéh leubeh bak Cina. Nyang putéh. Awak Aceh. Ban taeu sép putéh, peue ureueng lé. Teuntée basa Aceh peugah ba. Masya Allah. Ya kan? Ha. Maka ci neu awak Aceh nyang putéh leubeh bak Cina. Na lom awak Aceh nyang lagée awak Amerika. Abu Paloh Gadeng, Abu Paloh Gadeng na teuneuk. Abu Mustafa Paloh Gadeng, meunyoe geuduek Abu Mustafa ngon awak bulée, Hana taturi nyang ureueng Aceh. Cit lagèe awak bulèe. Abu Paloh Gadeng. Abu Pantan almarhum raya panyang. Ubé raya Abu Pantan. Almarhum Allah maghfir lahu, geuluwah kubu. That raya Abu Pantan, meunyoe geuduek ngon awak Nigeria, awak raya nyan, hana taturi awak Aceh. Maka Cina awak Aceh, nyang putéh leubeh bak Cina ureueng Aceh. Nyang raya panyang leubeh bak Amerika deh. Nyang lukit leubeh bak Cina, leubeh bak awak Jepang deh. Nyang itam, nyan pih lakèe idin awak India tu. Le deh. Maka ureueng Aceh nyoe cuma beu sapeue hi nyoe. Kita untang nyoe peue? Hana toh. Makanya kalian pun lom uroe nyoe budaya lagèe bahasa. Tanyoe trok bak bahasa Aceh. Meunyoe meunan uroe nyoe na ureueng kan sampai nyoe lakèe meu'ah, kon artinya lôn hina ureueng jak sikula. Na ureueng uroe nyoe geujak sikula dubna geupeuhabéh umu bak sikula. SD 6 thon, tamah SMP 3, 6 tamah 3 sikureueng. Ya kan? Alèh nyan tamah SMA 3, sikureueng tambah 3, ka 12, 12. Tambah kuliah meu-3 thon, sampai 15 thon, han sép ngon kuliah inoe, beudôh jak cok S2 lom keudeh, tamah 2 thon teuk, na nyang cok S3, sampai teuka abéh umu nyan trok 16 thon, geujak mandum geulét-lét donya. Nyan ka lét donya nyan. Untuk peue nyan? Untuk ngat mudah rezeki? Kon. Itanyoe ka S2 sari Teungku. Na ureueng S2 uroe nyoe hana nampak keureuja. Tapi watèe tajak keunoe gampông Tibang, tatamong, ta-eu rumoh ubé raya, tatanyong, "Soe po rumoh nyang raya that?" Geujaweueb lé ureueng, "Ata toke bot, Teungku. Ata pawang jak u laôt. Ata ureueng po bot." Tajak u rumoh nyan tatanyong bak ureueng po bot, "Droeneuh S padum nyumbor jih jameun?" Geuseuôt, "Ah, di lôn S lôn, Teungku, ka ngapui S sabé u laôt rumoh." Hana meututoe S ni, tajai ka S. Rupanya hana geujak sikula, kaya geupeugah lé Allah. Ban tatanyong soe po rumoh nyan, toke ureueng meukat nyang pat glosir. Nyan soe po rumoh raya that nyan, nyang lhèe tingkat nyan, pageue-pageue pakèk remote. Nyan awak 2S, Teungku. Jak sikula kon, Teungku, S2, sabu-sabu. Awak sabu-sabu ubé raya rumoh, mi sikula tadi jak geutat raya rumoh. Itu dia, "Péng hareuem nyan, Teungku, péng anggota dewan, padah droeneuh." Ureueng-ureueng nyang ka duek bak kantô, nyang ka jeuet keu rayeuk-rayeuk uroe nyoe, oknum-oknum nyang ubé-ubé raya rumoh. Peue ka padah péng awaknyan? Sadum cit ngon péng sabu-sabu nyan. Ma awaknyan hana lét-lét, awak sabu-sabu lét-lét. Awaknyan awak pajoh korupsi, tanyoe mandum deuk gara-gara nyan. Awak sabu-sabu iwoe u gampông ipeungaroh aneuk tanyoe, sidroe aneuk ipeungaroh, sidroe korban. Tapi ureueng nyang jeuet keu anggota dewan, oknum maksud lôn nyoe kon mandum, tapi oknum anggota dewan sigoe pajoh korupsi nyan, ka bu gob saboh Aceh ngu. Soe brat gobnyan paléh ngon awak sabu-sabu. Ho ka awak sabu-sabu. Nyoe teungoh bela kejap, kalau kajak aju. Leubeh meutreue paléh awak pajoh korupsi ngon awak sabu-sabu. Meunyoe hukuman mati keu awak sabu-sabu, awak korupsi leubeh pantas lom, kon tingkat takoh takue nungku leubo-leubo itu tulak keuluwa. Saban cit, ya? Ya kan? Itanyoe uroe nyoe nyang deuh hareuem gantang. Lagi peugah nan, watèe tacue péng 1000, pancuri. Tacue 2000, pancuri péng. Tacue 1 juta, pancuri. Watèe ka le ju, watèe ka miliar, ka le pancuri. Korupsi. Padahai nyang keunyan utak pancuri. Ya kan? Nyang beda nyang keunyan, meunyoe pancuri-pancuri nyang cue péng 2 juta teupeu jaroe ikat u likot, uma cah nyoe dan nyoe muka-muka mirah ipoh kan. Tapi meunyoe awak pajoh korupsi, ka keunong bajèe jah, keunong tupi, duek sidang ngon tupi nampak bak ulèe. Ai, kai ka ceumeucue kasok tupi jih, ka meuhi teungku paku. Mah aneuk bom tapungut. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rezeki geutanggong lé Allah. Kon ngon jak sikula mudah rezeki, bèk salah. Ha, adak taibadat, taibadat nyoe talakèe bak Allah, rezeki ka lheueh geutanggong. Talakèe bak Allah beumudah bak meuteumé. Meunyoe rezeki geutanyoe ka geukeubah, Teungku, beurangkaho cit ka rhoh. Teungku Takdir Fireza nyang pat tinggai di Banda Aceh. Pakon ihôi lé Erdogan iho Turki keudeh. Péng gobnyan ka lheueh geutuléh lé Allah di Turki. Bak Erdogan hideh meutuléh péng, ikheun lé Erdogan, "Hai Teungku Takdir, inai Banda Aceh, keunoe ka peue kapreh nai Aceh." Aceh maté ma, keuteuseuet lé mudah, ka beuet 300.000 jok péng, Banda Aceh. Lheueh nyoe, nyoe guna dia. Ikheun lé Erdogan ma keu peumimpin inan, awak beuet 300 ribèe jok, keunoe jak. Ikheun lé Erdogan, ikheun lé jak, rata 1 miliar jok péng lé nyoe. Teuma teungoh kupike péng lôn bak Erdogan pajan wak jok. Jok, rezeki teuka kali di bak foto. Takdir Farida nyoe soe samping, Wak Abdul Wahid. Oh, suruh kemari, ada duit dia. 2 miliar. Bukai. Droe keudeh, yue pidato kah ni, oh, deungoe bahasa Aceh. Kena yue lom, jok péng 2 miliar pulang aja. Tak tahu bahasa. Bukai lé, itu meurunoe bahasa Turki. Ureueng lam kubu kan dua macam, meunyoe kon seunang susah. Susah ureueng di donya hana peue pajoh, hana peue cok. Susah ureueng lam kubu teuntèe keunong poh, ya. Ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Han jiseuôt, bung geupoh lé malaikat. Sigoe geupoh tujoh lapéh tanoh jameun. Geucok tungkat malaikat geucungke. Geucungke teusuet, nah, geutanyong lom, "Akasat, man rabbuka?" Soe Tuhan? Han jiseuôt, geupoh lom, nyang keu nyan buet sabe malaikat. Sabe-sabe nyan buet, geupoh. Cit tabayang teuk, mulai phon jameun masa Nabi Nuh sampai keu malam nyoe mantong keunong poh umat Nabi Nuh lam kubu. Geutanyoe ditibang mantong pipéh rukok. Ya agam. Ya inong mantong baju-baju bumbung karet. Ha, sineuk teuk awaknyan keunong poh. Cuman umat Nabi Nuh nyang ka meureutôh ribèe thon keunong poh. Teuntèe geutanyong bak malaikat nyoe basa geutanyoe, "Hai malaikat, sampai pajan neupoh kamoe?" Geujaweueb lé malaikat, "Sampai kiamat." Teuma ka geutanyong lé umat Nabi Nuh nyan, "Sampai pajan neupoh kamoe?" "Sampai kiamat." Geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Memang kiamat pajan?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat ilèe, awak tibang gohlom habéh maté." Peue urusan kamoe ngon ureueng tibang? Geujaweueb lé malaikat, "Karena awaknyan umat Muhammad." Bunoe bali mulod. Nyan, eh. Nyan keuh maka ureueng lam kubu cukôp jra keunong poh jih mantong takén-kén. Meunyoe meunan soe laba tanyoe akhé ngon ureueng awai. Laba tanyoe akhé nyan. Hikmah geupeugah umat Muhammad akhé zameun bèk trép lam kubu. Nyan, ka saboh. Nah, keulebihan. Nyang keudua, umat Muhammad 'oh lheueh geupeugah akhé zameun, umu geupeupaneuk. Jadi tanyoe paneuk umu, hana panyang umu. Pakon hana panyang? Nabi tanyoe paleng paneuk umu. Nabi laén na nyang 1000 thon, nabi laén na nyang 800 thon. Nabi Muhammad 63 thon woe bak Allah. Nabi Muhammad 63 thon. Malah na leubeh geutanyoe umat, geutanyoe umat nyoe na cit nyang 70 thon ka. Ya kan? Lakèe meu'ah, Mi, nyang duek bak binéh jalan, na nyang 63 ka umu nyoe, Mi? Na? Ha, nyoe berarti meunyoe seutôt Nabi Muhammad ka keu 2019, hana meukalon. Pucit ganti-ganti presiden, gadoh apa nyang ganti presiden, ganti menjadi muda. Meunyoe taseutôt lagèe Nabi Muhammad, 63 thon. Maka umat Muhammad hana panyang umu. Pakon han geupeupanyang umu? Nyan, kalon. Rupanya meunyoe panyang umu, panyang maksiet. Meunyoe panyang maksiet, trép lam nura. Iho jawaban. Maka umat Muhammad na umu diskon lom. Kiban umu diskon, tanyoe keunan umu balek. Dari umu balahé hana wajéb seumayang. Pajan sampai pajan tanyoe barô wajéb seumayang? Watèe umu ka balek. Meunyoe ureueng agam umu 15, artinya itamong keu 16 barô wajéb seumayang, wajéb puasa. Di miyueb nyan hana geutuntut. Ureueng inong umu 9 thon. Berarti tanyoe meunoe Teungku, meusi kamoe agam, na umu 20 thon. Meuninggai 20 thon, nyan koh 15. Umu balek koh 15, tinggai 5 thon. 5 thon na tajak beuet keunan u teungkôk 3 thon nyan. Berarti 3 thon ka koh lah, 2 thon bermasalah. Meunyoe 2 thon geucok geutiek lam nuraka. Ci neubayang teuk, meunyoe umu tanyoe geubi 1000 thon. 1000 thon ék taseumayang. Paleng teuga taseumayang, paleng teuga tapuasa 200 thon, 200 thon habéh teukarat 200, 800 thon maksiet. Ma 800 thon maksiet ék tamong syeuruga? Ha kan? Meunyoe tamong nuraka, sama dengan 800 thon lam nura. Meunyoe 800 thon lam nuraka nyan, angoh di na nyang belek-belek malaikat. Ban lheueh geutiek inan, syok, ka angoh tadi, geukheun lé malaikat rot teuk, ka jibalek ka angoh. Trok malaikat nyoe, ba barô 50 thon, 750 thon tu. Nah, peue taék lam nuraka. Tapi karena umat Muhammad bunoe nunggu sini kala, umu siap, ban lheueh koh-koh 2 thon masalah. Nyoe ngon 2 thon nyoe geutiek lam nuraka. Ahli nyan sini lom. Siuroe di akhirat. Satu hari di akhirat, 1000 tahun di dunia. 1000 thon di donya. Sikhan uroe di akhirat, 500 thon di donya. Man 2 thon umu donya ka hana trok meusijeuem di akhirat. Meusiminét dan trok. Man geucok pluek geutiek, gohlom layai geukheun malaikat rot teuk, beu ju awak droe teuh awak tibang. Umat Muhammad, umat Muhammad, ideuet lé Muhammad, ideuet lé ureueng nyang udeueng, bungkek ju boleh, ya. Hana treb lam neuraka. Ya, karena hideh. Hideh siminét, hideh ka meuploh thon cit inoe, meuploh ribèe thon cit kan? Ya, berarti hana treb di neuraka. Nyoe hikmah umat Muhammad geupeupaneuk umu. Ya, nyang paneuk umu. Nyang meudoa panyang umu beureukan tho. Ka jak balek. Keu kadang, bu panyang, keu umu bu panyang, keupeue panyang that meurah-rah maté hai teuh. Até tiek lam paéh bu hanjak pajoh teuba jak ronthon maté meuté-meuté ronthon bak. Jak ngon dukon ka teusét lidah, dukon lapan droe teusét lidah, hana puléh-puléh rupa, hana droe peugah umu panyang that. Até tiek na dikayèe. Ka balek-balek gura. Nyan teutatôh ék tapike bu. Ya kan? Nyan ék, teutatôh ék kheun bak aneuk. Keunoe jak nyak kamoe kuah kan? Kheun aneuk ék, Pak. Kon bu. Nasi uduk. Nasi uduk. Padahai ék teutatôh. Nyan tu umu ka panyang that kan? Hana muphom lé ka. Bukai lé. Nah, meunyoe nyang talakée bak Allah, walaupun doa tanyoe, "Tawwil umurana," ya Allah, panjangkan umur kami. Makna panyang kon hana maté-maté. Arti panyang berkat, beubeureukat umu. Maté malam nyoe jeuet maté, ya Allah, neupeuteuek tsunami ngon maté kamoe, maté malam nyoe mandum. Maté di malam nyoe hana peue, tapi maté dalam leubeh-leubeh empat ikor rumoh Allah payah tu. Inoe malam nyoe, tsunami bungong jum linggai di mandum inoe malam nyoe. Empat lam rumoh Allah, nyoe sapat lam masjid, masya Allah, geutong lé Allah sebagai hamba. Cukup mantap daripada maté awak nyan di panggung band. Nyang yo teumaté, maté bak binéh laôt, teungoh tameulhon, teungoh tameuzina. Maté lam ibadat. Droeneuh mina yo maté lam masjid. Droeneuh han maté lam masjid luwa ni adu. Bukai lé. Tanyoe meunoe tapike, tanyoe tapike tanyoe hikmah jih watée trok masjid beutaseumayang baru na pahala. Allah Taala kon bak seumayang mantong geukira tanyoe. Bak na tajak masjid, nyoe silop tanyoe nyang tabloh lam lampôh masjid. Tingkah tajak lam lampôh masjid mantong ka na pahala. Keu nyoe mi. Sebab meunoe ci neueu. Di akhirat, nyoe sering tanyoe tabaca Yasin na tabaca, tapi hana tapahami tanyoe. Dalam Yasin ci neueu, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Singoh di akhirat, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Geugunci babah tanyoe, "Wa tukallimuna aydihim." Ipeugah haba jaroe tanyoe, "Wa tashhadu arjuluhum." Iék saksi gaki. Jadi tuboh tanyoe iék saksi di akhirat. Geutanyong bak gaki singoh, "Hai gaki, masa lam donya ho kajak?" Ijaweueb lé gaki, "Kujak u meuseujid." Hana jak jaweueb lôn bak seumayang. Kujak u meuseujid, tajak u meuseujid kana ka glah gaki. Walaupun dia atau ié. Geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, masa lam donya peue buet kah?" Nyoe na tamat Quran, kumat Quran mat. Hana tanyong baca bak jaroe. Jaroe sabab kon tugaih baca, di babah baca. Ka glah jaroe, maka jaroe beuseuring tamat Quran. Nyoe jaroe nyoe na mumat jaroe ngon ureueng malem. Nyoe gaki nyoe na ijak masjid, nyoe gaki nyoe na ijak bak dakwah. Itu semua menjadi saksinya. Umat Muhammad nyoe umu paneuk, amalan niet. Amalan niet. Syurga meuhayum. Kiban cara amalan tanyoe niet bisa tabloe lam syurga. Meunyoe amalan tanyoe uroe nyoe untuk tamong syurga, jangankan untuk taneuk tamong syurga, bée syurga nyan mantong ngon ibadat tanyoe hana sesuai. Ci teumayang, teumayang tanyoe uroe nyoe, seumayang tanyoe leuhô, asa, mugrib, isya, suboh, kadang nyan mantong nyang limong watée nyan hana teratur, ya. Meuseumayang hana teupat watée tanyoe. Walaupun seumayang sah, tapi le tanyoe teubah hana paih watée. Yue seumayang leuhô watée siteungoh sah, seumayang siteungoh lhée. Meunyoe ngon manusia ka jameun ka ipeucat nyoe. Seumayang asa tanyoe poh 4, seumayang poh 6. Mugrib, alah mugrib kadang biut teulat nyang keu nyan na paih. Isya meunan cit ka, peue lom nyang tinggai seumayang. Jadi ngon ibadat tanyoe nyoe, beumeuteumé syeuruga. Jauh that-that. Hana mungkin. Aneuk miet muda lawét nyoe ci neueu watée éh malam culok headset lam punyueng. Habéh lagu 100 boh baru deungoe. Nyoe taculok beuet lam punyueng, maté mama nyang deungoe. Tapeudeh beuet bak meuseujid poh 3 malam nyang paké ureueng. Salah-salah panitia ipoh. Poh 3 malam peudeh beuet mengganggu orang tidur. Cit na ureueng peugah, ya kan? Meusuboh mantong kadang-kadang rab suboh tapeudeh, peudeh tiep ai bah, mengganggu orang tidur. Beuet mengganggu orang tidur, ureueng jak ngon Honda, au jalan, pakah leudang jalan, stop kau bina mengganggu orang tidur. Kan? Meunyoe tapeudeh beuet beungéh nyang hana na beungéh lagu, peudeh musik malam, bum bam bum bam bum, di malam beungéh. Nyan peuduek keyboard di sampéng rumoh dia. Di ureueng sampéng rumoh blah runoe karab abéh umu geupuléh geudeungoe keyboard. Ya kan? Baroesa cit di Jawa, ya kan? Teungoh keu teungoh lagu, lagu peue? Stephen peue? Stephen, Seventeen. Seventeen. Teungoh grok-grok geugulong ju lé Allah Taala. Ngon iya nyang grok lah tsunami. Ya, itu ya cek pi lagèe nyan. Ya ukeue na rencana peuduek lam konser, peuduek ju, peuduek ju. Cen laju. Tapi ka preh kuat wolong lé. Sampai keke ru kena. Ka lé. Rupanya hadirin yang berbahagia, kita nyoe cit lagu tapi ureueng nyoe cit ureueng inong na rah ija di ôn ka peugah teungoh rah ija keu lagu. Nyuci, nyuci sendiri. Na tabun bu ka peugah, masak, masak sendiri. Beudah geujak bak molom, tireuek bam rubah. Jatuh bangun aku, bangun lagi. Rupanya hadirin yang berbahagia. Ureueng po rumoh nyan geugaséh sayang keu aneuk yatim nyan, geujok aneuk yatim nyan bak peundidikan agama, geusayang keu aneuk yatim. Meunyoe meunan di gampông Neuheun nyoe na rumoh nyang na aneuk yatim peue hana? Na, seupo rumoh, rumoh inong balée, janda bahasa geutanyoe. Janda teuh, janda nyang meuninggai lakoe woe geuh. Barô geuboh nan janda, maka yatim. Meusti teukeudi janda nyang meucre ngon lakoe geuh hana meulinggai, nyan janda bolong. Maka Nabi sayang geuh keu ureueng nyang sayang aneuk yatim, sampai neukheun lé Nabi, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureueng nyang tanggong aneuk yatim dalam syurga. Pakon Nabi sayang geuh keu ureueng sayang keu aneuk yatim? Nabi tanyoe juga yatim. Maka nyoe cahya jih teumbus u langét rumoh nyang na aneuk yatim. Nyang keu lhèe, teumpat lam donya nyoe nyang cahya teumbus u langét ban tujoh lapéh langét, rumoh-rumoh nyang na su ureueng beuet lam rumoh nyan. Baik nyan baca Quran, atau na ureueng-ureueng beuet kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Teuma jinoe taneuk mita pane lom rumoh nyang na ureueng beuet. Maka ureueng chik geutanyoe jameun di Neuheun geujak u Medan. Watèe geujak u Medan, itanyong lé awak Medan bak ureueng chik geutanyoe, "Dub na le teungku nyang seumeubeuet di Aceh?" Nyoe jameun. "Dub na le teungku nyang seumeubeuet di Aceh?" Jameun geujaweueb, "Teungku nyang seumeubeuet di Aceh dum ramé ureueng Aceh." Meunyoe na ureueng Aceh 4 juta, ka keuh 4 juta droe ureueng seumeubeuet. Pakon tajeuet jaweueb meunan? Kareuna jameun ho-ho rata rumoh nyang tajak mandum na ureueng beuet teuh lheueh mugreb. Ban tajak bak rumoh blah radeh tadeungoe alif lam mim. Tajak rumoh blah radeh, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Tajak rumoh blah radeh, "Idza waqa'atil waqi'atu laisa liwaqa'atiha kadzibah." Tajak rumoh blah radeh, "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Rumoh blah radeh, Yasin. Rumoh blah radeh, teungoh geuseumeubeuet aneuk miet. Alif teubaré a, nun teubaré na, kif baré kum, anakum. Rumoh blah radeh, Abu Tausi. Rumoh blah radeh lom, Abu Wali. Rata rumoh jiteubiet nan abu-abu dum ngon wab nan abu mantong geupeujauh bala, Tuhan. Jameun ka hantom iék tsunami, pakon dudoe iék tsunami, rumoh tanyoe ka hana lé su ureuëng beuet. Itanyoe ban tajak lheueh mugreb, rumoh nyoe udeb TV, rumoh jéh lalée ngon HP, teungoh mugreb, teungoh mugreb lalée ngon HP ureuëng. Rumoh blah radeh lalée ngon wifi, macam lalée adoh. Nyan hana lé ureuëng beuet. Maka uroe nyoe nyang na beuet nyang keu bak dayah nyang lagée nyoe. Maka dayah nyoe teumpat nyoe cahya teumbos u langét. Maka bahagia that droeneuh nyang tinggai gampông Neuheun nyoe. Nyoe nyang na dayah nyoe, dayah nyoe neupeutheun. Cara peutheun dayah, tapeutheun teungku seumeubeuet. Meunyoe teungku hana tem peutheun, dayah-dayah iseutôt teungku. Geuminah teungku, geupinah dayah. Teungku kiban cara. Maka jameun teungku ék taseumeubeuet. Pakon ureuëng jameun watée geujok aneuëk geuh bak teungku, nyan teungku nyan gurée aneuëk geuh, gurée gobnyan. Gurée di wali murit. Maka jameun meunoe ceurita. Geubeudôh sidroe teungku siap geujak bak keudée. Watée geujak bak keudée nyan, bak keudée nyan na wali murit. Geukheun bak ureuëng meukat, "Hai, ipat gurée ka trok." Gurée, padahai gobnyan hana geubeuet, aneuëk geuh sagai geujak jok keunan. "Eh, gurée ka trok." Geucukéh ureuëng bak keudée, "Ka peugét boh manok weng keu teungku beuh." Geukheun lom, "Ka eu teungku peue rukok geupiep, rukok ka jok keu teungku." Alheuh nyan peue nyang geucok teungku bék ka tueng péng bak gobnyan, lôn tukang bayeue. Siap geutamong teungku, ban geutamong teungku, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lôn peugét ie teungku." "Ka peugét ie dua neuk." Siap ka lheueh peugét ie, peuduek inan. Ieu teungku meunyoe na geupiep rukok, ipeuduek rukok keu teungku. Meunan geucok itangen jameun, peue inoe peue keuh itangen peue gari? Gari, ban geucok gari nyan bak gari, bak seutang gari ka peunoh, ka na eungkot inan sikilo. Sabab na wali murit nyang meukat eungkot, geucok eungkot geulhat bak seutang itangen. Nyang meukat boh ubi ka geupeuduek boh ubi na. Nyang meukat boh rambot ka geuseulhat boh rambot. Nyang meukat campli ka geupeuduek campli. Pokok jih teuta-eu gari teungku ka lagée ureuëng meukat. Ék taseumeubeuet. Alheuh nyan nyang geujak u laôt, sira geuwoe laôt, aneuëk geuh beudôh malam jak beuet, geukheun bak aneuëk, "Ka ba eungkot saboh keu teungku nyoe pat." Kumeukaôi laôt beurôh eungkot, nyoe pat eungkot ka cok dua boh surée ka ba keu teungku. Nyang geujak u blang kareuna ka panen di blang, nyoe pat breueh barô ka ba keu teungku dua aré. Nyang jéh geukheun nyoe pat breueh leukat ka ba keu teungku. Nyang panen campli geukirém campli keu teungku. Teuh tajak bak rumoh teungku, teuh ta-eu dapu lagée tajak lam pajak. Peunoh barang, ék taseumeubeuet jameun. Uroe nyoe ka meubalek teungku. Ureuëng lam keudai ipreh trok teungku pakon, kareuna bak teungku yue bayeue ie. Nya kan? Meunan trok teungku geutanyong, "Neujieb ie?" "Lôn jieb teungku." "Neujieb ie?" "Lôn jieb." Na sidroe teuk, "Neujieb ie?" "Baleueh teungku, rukok mantong." Trok bak rukok teungku bayeue. Maka hai tamubuet. Meunyoe roh na tapeuduek boh rambot saboh karang bak seutang Honda, soe-soe nyang teubiet cok. "Teungku, na leukang boh rambot nyoe." Jeuet tatéh. Dua boh sira geutéh. Teubiet ureuëng laén, "Pane boh rambot teungku nyoe sang, peue nyoe, nona teungku nyoe?" "Nyoe." "Jeuet tatéh teungku, téh." Sira teubiet mandum téh, pan sambot tinggai cabeueng keu teungku. Hai tamubuet. Tabeudôh tajok aneuëk bak teungku, sistem jok aneuëk bak teungku, teungku nyoe pat sinyak lôn. Nyang gét pulang keu lôn, nyang brok pulang keu droeneuh. Phon kon ka meuramah, nyang gét keu gobnyan, watée brok ka pulang keu gurée. Aci neueu aneuëk miet watée ka carông, watée ka jeuet keu juara kari ka tingkat internasional. Itanyong lé ureuëng, "Soe po aneuëk nyan?" "Aneuëk Teungku Pulan." Watée aneuëk tanyoe ka carông, "Soe po aneuëk nyan?" "Aneuëk Bang Leman." "Soe po aneuëk nyan?" "Aneuëk Bang Din." Tapi watée brok, watée ka hana gét, itanyong, "Soe po murit lé?" "Pat ibeuet?" "Bak dayah Pulan." Watée brok pulang u dayah. Tapi watée gét pulang keu droeneuh. Nyang keujeuet na ureuëng teugiak jok aneuëk, "Teungku, nyoe pat sinyak lôn, lôn jok keu teungku, udeb maté lôn jok keu teungku." Nyan udeb maté geujok. Péng-péng minyeuk bak teungku, kaso-kaso bak teungku, bu-bu bak teungku. Ha, udeb maté, maté-maté lom inan, neupeugah phan ju siat teungku. Hai tamubuet lawét nyoe. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, keulebihan geutanyoe nyang beuet, nyoe lôn peugah nyoe dang-dang tapeugah keu ceurita Maulud. Ka, dang tapeugah ceurita keu lahé Nabi. Nan deungoe droeneuh. Talop kitab Matla'il Badrin. Kitab Jawoe nyang tabeuet-beuet di meulasah atau di masjid, Matla'il Badrin. Di ureuëng beuet, di ureuëng beuet watée tapeugah kitab Matla'il Badrin, nyang meunoe kan, teuingat nyang beuet-beuet manyang, ladôm kon mandum, tapi keubanyakan meunan. Ban tapeugah, ban neuk ci neuk eu lam Matla'il Badrin. Matla'il. Ya kan? Peue lom meunyoe ureuëng tapeugah, aci neuk eu lam kitab Masailai, nyan cit meurab até deungon. Kiban cit ureuëng lawét nyoe beutapeugah dalam kitab Ihya Ulumuddin, nyan barô teujalok malém deungon nyan. Nyan ban akai tanyoe. Saban that lagée tatanyong ureuëng beuet na, "Teungku pat beureukan?" "Lôn tuan di Lamno." Nyan teubayang aju umai Lamno sikrak barang. Padahai Lamno geumeukat jameun. "Di Teungku pat beureukan?" "Lôn tuan di Seulimum." "Di Teungku pat beureukan?" "Lôn tuan di Samalanga." "Di Teungku pat beureukan?" "Lôn tuan bak Abu Kuta Krueng." Padahai gampông nyan tinggai kon jak beuet. "Di Teungku pat beureukan?" "Lôn tuan di Blang Bladeh." "Teungku pat?" "Lôn tuan Bladeh Blang." Padahai Bladeh Blang nyan na dayah cit. Jadi taanggap uroe nyoe asai kon dayah nyang teukeunal, sang-sang dayah nyan na yum. Si lagée balée geutanyoe nyoe kareuna hinoe lalong kiek nyoe tinggai, peue dayah. Ya, meunan. Padahai kon kitab nyan cit tabeuet, ya kan? Nah, nyoe seubahagian ureuëng. Lagée contoh meunoe lakée meu'ah ku. Na sifeuet ureuëng beuet, nyoe lôn peugah bacut ureuëng beuet, sabab ramé ureuëng beuet inoe, na nyang beuet di ulée titi, na nyang beuet di lam ateuek kan. Nyoe lakée meu'ah lôn peugah, keubanyakan lagée nyan. Itanyoe meurumpok sidroe ureuëng, siap tateugom, tacôm bak jaroe, tabalek-balek. Tabalek-balek tacôm jaroe. Itanyong lé gob, soe nyan? Gurée lôn. Watée beuet mahli jameun, beuet mahli lhée bak gobnyan beungoh. Nyang ngon mahli peuet. Jadi nyang gurée mahli, peuet goe tabalek-balek jaroe. Nyoe kon salah Teungku, kon salah ci deungoe, tapi na lagée nyan. Meunyoe gurée nyang seumeubeuet mahli, peuet goe tabalek-balek jaroe. Meurumpok teuk gurée nyang seumeubeuet aléh ba ureuëng neuheun. Nyan hana yum mata nyoe. Biasa mantong mat jaroe gok-gok. Itanyong lé gob, soe nyan? Beukah gurée lôn awai, beukah kira. Jadi sebenarnya hana cerita beukah keu gurée. Laén jeuet takheun beukah. Watée takheun beukah nyan barang nyang hana tapakée lé biasa. Ban tapeugah nyoe pot bungong nyoe beukah kanot bulong awai. Hana pakée lé ka bocor punggong. Nyan gari lôn awai beukah gari lôn ka tajok keu gob. Dumpeue jeuet. Lakée meu'ah mi trok bak peurumoh jeuet takheun beukah. Nyan beukah peurumoh lôn awai, pakon kai pakée lé gob. Artinya kai meukawen laén, kan beukah takheun. Tapi watée takheun keu gurée nyan beukah gurée lôn, peue hana pakée lé gurée nyan. Ata nyang geupeurunoe gobnyan aléh ba jameun nyan peue hana pakée lé. Nyan akai sifeuet, nyoe na sifeuet akai tanyoe. Maka abu-abu teuh taeu abu nyang rayeuk-rayeuk, meusti abu lé titi. Nyan meunyoe meurumpok gurée geuh jameun geutreun teungku bak teuôt geuteugom. Nyan ban penghormatan ulama. Tapi tanyoe-tanyoe nyang beuet-beuet dudoe teungku hana teuingat keunan. Padahai meunyoe taeu ureuëng seumeubeuet teungku, leubeh hék ureuëng seumeubeuet aléh ba ngon daripada ureuëng seumeubeuet mahli. Beuneupatéh lôn. Seumeubeuet mahli hana hék teungku. Hana payah seumeubeuet mahli. Geukheun lé ureuëng hana payah, droeneuh jeuet teungku, hanjeuet kucit. Teuma pakon neupeugah hana payah? Meunoe, ureuëng nyang beuet mahli nyoe ka peureunah geubeuet yanah. Ureuëng nyang beuet yanah nyoe ka peureunah geubeuet bajuri. Ureuëng nyang beuet bajuri nyoe u miyueb nyan peureunah geubeuet matan takrib. Ureuëng nyang beuet matan takrib nyoe peureunah geubeuet Safinatun Najah. Ureuëng nyan peureunah geubeuet Awamil, Damon, Matamina, nyan. Maka ureuëng nyan ka hék geubeuet barokon. Nyang ka beuet mahli teungku, siap. Eunteuk tadheuet mada ngon tageureuhem mantong. Nyang beuet-beuet mahli, tageureuhem. Muphom that meutikui iju teungku. Ya, mahli geubeuet. Tapi nyang abéh hék geutanyoe, nyang model nyoe, ya, talan tika nyoe. Nyang beuet aléh ba, nyang galai beuet laén meukeupon, bit cit phon nyan ibeuet. Maka watée taseumeubeuet bak dayah, bak balée, cukôp hék model nyoe nunggu. Ban takheun beuet ju, ibeuet ju. Mui teupeue tan jih dai teupeue. Budaya kamu tu. Kuntum ta'lamun. Alah pupui kheun. Teungoh ibeuet nyan ka ikheun teungku, ka icok Quran lom. Hai, jok Quran gob. Imusoh beuladeh teungku, ka itarek ija krong lom. Hai, bèk ka tarek ija krong gob, ka duek laju, beuet laju. Teungku, sakét ék. Si a sakét ék gak. Oke, teungku. Jak trôn ju, jak ju keudeh peugah. Rupanya teungku siteungoh jeuem ka ideh lam WC. Aléh teungoh ipeugah proposal lam WC. Tapreh ka keucukôp trép ék. Peue jeuet han trép that ka ék. Ciret teungku. Singoh kalom jih teungku sakét iek. Takheun, hanjeuet trôn lé geubaroe geuthat trép kah lam WC. Sakét iek teungku, hanjeuet, adak sakét pih hanjeuet, hanjeuet trôn. Meukiban teungku, toh ju inan, blang itoh. Aneuk mieng teungku. Lheueh itoh tanyoe hék, payah teuarah tapeusuci lom. Ahli nyan jih ka abéh bulut kajak woe ju keudeh. Nyan, maka cukôp hék seumeubeuet aneuk miet. Ya kan? Peue lom nyang beuet ju hama nyan. Ka kheun laju, wi kheun ju keudroe. Alif tabaré a, nun tabaré na, keu ipameng keu baré kom, ing kuntum. Beutôi teungku peue ing kuntum, ma ka ing kuntum. Anakom ka kheun, anakom. Nya. Ba tabaré ba, bayu baré bi, ba kiyong baré bu. Aci ulang, tai ba, bi bu. Kôp hék teungku nyang model-model nyan. Nyang meutab turot, nyang model nyan, meusti balée nyan taseumeubeuet. Teuh batat-batat tacok ngieng keudeh lam blang jih dah geulawa. Ka ho ka trok cerita. Meunyoe meunan ci neueu keulebihan ureuëng beuet. Ya kan, geupeugah lam kitab Matla'il Badrin. Na hadih Nabi saboh bak phon kitab nyang bak masalah ileumé, meutuléh inan, "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Apabila lewat ureuëng beuet, idza marra muta'allim, aneuk miet beuet lewat keudroe lam saboh gampông, ala qaryah, dalam sebuah pulau, lam saboh qaryah, lam saboh gampông. Ijak aju aneuk nyan keudroe. Nyan yarfa'ullahul adzaba, geupinah azeueb lé Allah. Arba'ina yauman, 40 uroe. Mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Geupinah azeueb 40 uroe ureuëng lam kubu, gara-gara lewat ureuëng beuet. 40 uroe lé geupeupinah azeueb, sigoe lewat. Man singoh lewat lom, geupinah lom 40 uroe teuk. Man meunyoe gampông neuheun nyoe cit kana dayah-dayah inoe tinggai ureuëng beuet. Han teupeue pih cit kapré ureuëng lam kubu nyoe. Ureuëng lam kubu, keudroe geuh meunyoe na jaringan wifi, mém-mém Facebook dan kiamat. Geutôi lé ureuëng, han kupatéh ilong deungoe, han patéh deungoe tré maté. Ci neueu watée hana meunyoe kon lagée nyan singoh, ya peugah lom bak lôn. Nyan ban geupeumulia ureuëng beuet lé Allah Taala. Maka ci neukalon teuk le that hadih-hadih teuntang beuet, kun aliman au muta'alliman au sami'an sampai trok au muhibban. Beujeuet geutanyoe keu ureuëng nyang seumeubeuet, ureuëng nyang beuet, ureuëng nyang deungoe beuet, ureuëng nyang sayang keu ureuëng beuet. Maka droeneuh nyang na di gampông neuheun, nyoe cit mudah that-that droeneuh. Meunyoe neuneuk peugah ilong hana péng, hana mungken, cit gampông-gampông neuheun. Ha, cit lam neuheun tinggai neuh. Ya kan? Maka ureuëng lam gampông nyoe geupeugah ilong hana sapeue na, teungku, hana mungken na, neuheun droeneuh. Ha, neubuka lé Abah Daka. Nyan, meunoe cerita jih cara taseumiké nyan. Droeneuh sira neujak, inoe dayah nyoe na aneuk miet tinggai. Na nyang tinggai nyoe? Na aneuk miet mondok na. Meusti na aneuk miet mondok atau hana mondok ijak malam. Droeneuh watée neujak uroe siap, neujak uroe mi neujak bloe boh manok. Meusi neubloe boh manok, dua boh peureulée boh manok. Tée neubloe bék dua boh, peuet boh neubloe. Keupeue? Dua boh neucok neupasoe lam plastik, neujok keunoe u dayah. Hana peue boh manok dua boh, cok lhat laju inan bak-bak pageue neulhat laju keu ureuëng dayah. Nya meunan. Oh neujak u keudée nyang laén jak bloe Indomie dua boh, neubloe peuet boh. Sira neuwoe neucok dua boh Indomie neulhat bak pageue inan, bak pintoe rot dayah. Nya meunan. Sira neuwoe di keudée puta neubloe, neubloe eungkot masen, neubloe eungkot masen meunyoe siôn peureulée bloe, neubloe 2 on, siôn neulhat bak pintoe, bak pintoe. Oh na campli, neulhat campli meunan. Nya meunan mantong, neulhat-lhat ju bak pageue inan. Nah, untuk dayah. I gob laén neu macam cara ipeugét. I gob laén di Jawa na nyang ipeugét keudée, teungku ipeugét keudée, rupanya makan gratis dengan syarat beujeuet baca Quran. Na nyang ipeugét makan gratis tapi harus berselawat kepada Nabi. Nya, meunan. I gob i Jawa nyang susah jeuet lagée nyan, pakon tanyoe i Aceh nyang seunang han tatem meunan. Sangkira meunan tatem teungku, masya Allah. Droeneuh nyang agam-agam sira neujak u keudée neujak bloe bola lampu teungku, neubloe dua boh, neupasoe lam plastik saboh neulhat bak pintoe pageue dayah, seudeukah, neutuléh nan ju bila peureulée, seudeukah keu dayah, bola. Icok putôh bola teungku geubloe lagée balée jih, ipak ka hana bola lé hana ipuhu. Ha, tinggai geupasoe. Sira neujak bloe na raseuki neubloe kipah angén, neubloe kipah angén saboh beuleubeh neujok bak teungku, teungku nyoe pat kipah angén teungku saboh keu dayah. Geuseuhôi teungku, kamoe balée-balée, balée angén pat kamoe pasang, hom lam WC ju neupasang. Meunan tapeugét. Nyang meunyoe lagée nyan, insya Allah teungku beurangkasoe ék iduek dayah dan insya Allah maju dayah nyan. Ya, meunan. Peue-peue nyang mungken ju teungku, meuseudeukah hana mucéh that. Ya, lagée nyan ka iba tueng nyan, neutiek laju. Hana péng talo-talo taku jeuet. Ha? Nyang tuha-tuha, nyang gadih bék, sabab aneuk gadih lawét nyoe nyan bak taku nyan talo ipatu ilhat, ho taneuk ba. Ha. Hana payah balek-balek tadi, tiek aju, siap. Nyan péng nyang na lam dompet tanyoe meunoe jih péng nyan. Ku geutak raya jén bak péng. Watée taneuk suet siap tabuka dompet, ban tatarek ôn 100 nyan na lém setan di dalam. Setan-setan ju na. Imumat bak ôn 100 hum itarek, han roh nunggu siap tapuliek lom. Keunong ôn 50 watée tatarek han teusuet meukeumat. Ôn 20 han item teusuet nunggu hék tapuliek, tapuliek, nyang taeu teuk nyang na ureuëng mat parang keunan. Ha, nyang keu nyan. Nyan adak jén pih han idong bak péng nyan, cukôp kureueng aja, yo keu parang. Nyang keu jih péng nyan teubi geurok lam céléng, lam céléng meuseujid. Ha. Alèh nyan lheueh jok péng 1000 nyan tanyong, "Pajek ni peugah-peugah, pajek ni peugah-peugah meuseujid tanyoe 1000, peue dada-dada ni peugah." Meugayong ngam deungoe. Iji bak meuseudeukah nyoe ka iwoe keu seudeukah. Meuseudeukah nyoe kon peunteng ikhlas. Kon ikhlas peunteng. Sering neudeungoe teungku-teungku geusampaikan meunoe kan, tanyoe dalam berseudeukah nyang peunteng kon, kon. Meunyoe meuseudeukah hana peunteng ikhlas. Bak seumayang beuikhlas, bak ibadat laén beuikhlas, bak seudeukah jeuet hana ikhlas. Nyoe soe nyang dawa keu dawa ngon lôn laén. Meunyoe seudeukah tapreh ikhlas uroe nyoe nyang na ikhlas ureuëng cit 2000 rupiah, peue taneuk peugah. Jadi nyang peunteng bak seudeukah kiban teungku kon ikhlas, peue cit nyang peunteng? Le. Meusi malam nyoe neujok ju nyoe 40 juta, hana ikhlas keu teungku, hana ikhlas tan nyoe. Tapreh ikhlas cit 2000 sagai, hana meujan lheueh. Iji tapeubiasa, teungku ban ka biasa, singoh ikhlas keudroe. Droeneuh malam nyoe neujak keunoe na nyang hana sôk silop. Mandum sôk silop, pakon neusôk silop dan neujak? Hana mangat meunyoe hana neusôk silop, ka biasa. Droeneuh ka biasa ureuëng inong watée neujak beuna taloe jaroe, ban hana neusôk taloe jaroe, cit jaroe-jaroe, phui puta lé hana mangat. Ho ka taloe jaroe. Nya. Di droeneuh kaya biasa boh gincu, cit dem sabe-sabe boh gincu. Neujak éh neuboh gincu. Ka biasa. Tapi meunyoe hana biasa, bak undangan gob neujak hana gincu, babah lagée babah surée ka maté. Ureuëng agam ka biasa geusôk tupi, ban ka biasa tupi, ban hana tupi, hana mangat. Meunyoe ka biasa meuija krông, Teungku, nyan cit beungèh ija krông, glah watèe tajak, watèe tasôk i luweue han paih. Awak Arab, meunyoe neueu di Arab, Teungku, supir moto bajèe jubah ipakèk. Supir moto bajèe jubah panyang, pakèk seuruban. Lôn trok bak awak sie kaméng di Arab, ka lheueh lôn jak, Teungku. Awak sie kaméng, awak agen kaméng, tukang hue kaméng, pakèk seuruban, Teungku. Meuseuruban bajèe jubah. Meunyoe tanyoe Aceh tajak keudeh ban du'u ban taeu pakèk seuruban, tatugong tabalek-balek jaroe tacôm, tapike ulama rayeuk, rupanya agen kaméng. Di Arab, lakèe meu'ah, di Arab Teungku agen kaméng, di Arab lagèe teungku. Di tanyoe di Aceh teungku lagèe agen kaméng. Nyoe ka dawa sang phon. Ya. Ka? Ho ka trok cerita. Teungoh tapeugah keulebihan beuet, ci deungoe. Ikah nyak kaba ju, ah. Ka habéh, ka habéh. Jak ju lom kudeh, kudeh. Ya, nyang pura-pura kalon ho laén ka cukéh bak mieng geuh. Ka. Hai. Karena geupeumulia ureuëng beuet lé Allah, "Yarfa'ullahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Allah geuangkat derajat ureuëng meuiman dan orang-orang yang berilmu sampai beberapa derajat. Karena geupeumulia ureuëng beuet lé Allah, maka geupeupré azeub ureuëng laén lam kubu. Karena geupeumulia ureuëng nyan. Contoh, meusi idrop agen sabu-sabu saboh. Iba lam peunjara, ipoh lam peunjara lé pulisi. Troh keunan imat bak takue bajée itumbok, buam, bum, bum itumbok. Meutamong teuk Jokowi, trok Presiden Jokowi, ijeuet poh ureuëng agen sabu-sabu dikeue Presiden Jokowi. Ha. Meusi jih teroris, ijeuet poh ikeue Presiden. Ha, nah, gara-gara lewat sidroe ureuëng nyang ipeumulia lé ureuëng, ureuëng laén pré keunong poh, ya kan? Meunan kheueh Allah geupeumulia ureuëng beuet, geupeupré azeub ureuëng laén. Tanyoe meunoe Teungku. Tanyoe mulia geupeugah lé Allah Taala gara-gara gob kadang-kadang geupeugah. Kon mulia droe teuh, mulia gara-gara gob. Nyan, contoh meunoe. Nan deungoe mi, Abu Latiti nan turi. Abu Latiti, Abu Lateuk nan kan. Meusi Abu Latiti. Watée geujak Abu Latiti neujak aju droeneuh nyang agam, neudong di sampéng Abu, neumat jaroe Abu. Neumat bak sapai Abu, geujak Abu bak gampông gob. Nyan pasti ureuëng watée trok Abu iteugom icôm bak jaroe, ya. Siap icôm jaroe Abu, ibalek-balek. Nyan teungoh icôm jaroe Abu, neuculok aju jaroe droeneuh sampéng. Nyan jaroe-jaroe droeneuh icôm. Pi beu sampéng Abu neudong, neujok ju jaroe droeneuh, siap, geujok jaroe Abu, neujok jaroe icôm Teungku, teuingat lam até mubuet, mubuet laju Abu. Rupanya beu sampéng Abu, beukonek, bahasa ureuëng Apré, beukonek keunan na. Ya, ban ka konek keunan, konek ateueh tanyoe Teungku, igob na wifi, takonek tanyoe, udeb wifi tanyoe. Ya, meunan, igob na paket, takonek bak paket tanyoe ngon udeb ata. Ya, meunan. Abu ka malém takonek aju keunan. Tapi singoh hana geujak Abu, tajak teuh sidroe teuh Teungku, jangan kai neucôm jaroe, "Assalamualaikum," na sobi. Ha, ni geupeugah lé Allah. Trok bak teunaga tanyoe geupeugah meunan lé Allah. Tanyoe na teunaga geupeugah lé Allah aneh. Teunaga tanyoe aneh, lakée meuáh, keudeh neueu ateueh balée nyan. Nyan ureuëng-ureuëng syik lôn tuan, bapak geusyik inan kan? Ha, bapak geusyik, bèk lé na penghormatan keu bapak geusyik meunoe. Ka lheueh sa. Hai ka lheueh kaum muslimin muslimat ka keunong mandum. Ka tuwoe. Ka? Nyan meusi pak geusyik, pak geusyik tanyoe nyang pat ureuëng-ureuëng syik tanyoe nyan. Nyan nyang i ateueh balée nyan tayue grob teuk pageue simeter teungoh, manyang pageue tayue grob beuleupah pageue nyan. Ék leupah? Han. Padahai na teunaga geupeugah lé Allah leupah geugrob. Jangankan simeter teungoh, 2 meter leupah. Tapi cara jih teunaga nyan payah transfer. Payah kirém teunaga nyan. Malam nyoe leupah neugrob droeneuh Pak Geuchik, 2 meter panyang pageue leupah geugrob Pak Geuchik. Syarat jih tayue lét bak asèe pungo. Meunyoe ilét lé asèe pungo 2 meter teungoh mangat tagrob. Na teuingat ni tanyoe neuheun watèe itiok lé tsunami? Ah, bak u leupah taék neuh. Na ureueng di inoe di neuheun watèe tsunami. Nyan ka iduek rapat kah inan? Puta pakai. Oke. Hai. Na ureueng di neuheun watèe tsunami geuplueng lam peureudèe trieng, trieng meuduro, leupah geuplueng. Watèe geuplueng nyan leupah Teungku, óh lheueh leupah geuplueng singoh lheueh abéh tsunami geujak lom, meutingat geuteuk, ratna kulét lewat watèe nyan. Ratna kuplueng watèe nyan. Rupanya brat meupikeran watèe ka lheueh, yoh watèe phôn hana meupikeran geuh. Nyan ban geupeugah lé Allah. Rupanya tanyoe meunan geupeugah. Tanyoe ureueng agam na geupeugah teunaga lé Allah, nyang ureueng meurukok, bak rukok geupeugah teunaga. Bak rukok teunaga. Maka na ureueng agam geujak u blang, ka keuh lheueh geupajoh bu-bu, ka lheueh keunong kupi-kupi, geuceumangkôi lam blang. Rupanya teuh geucangkôi han paih-paih Teungku. Ka sikhan uroe geukeureuja han paih aju, hana paih sagai aju. Pakon? Hana rukok. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.